Järje Kordner rannapuhkus, sen seiklus suure estähäga. Tere tulemast Assoori saartele! Olenemattuma eksootilisest asukohast, kes Atlant jookeani on Assoorid tegelikult osa Euroopast ja nendest 9 vulkaanilisest Portugali saarest veetsime meie 7 päeva suurimal São Migueli saarel. Täna me võtamegi siin kaasa sellele unustamatule nädalale Assooridel, kus jagame sinuga parimad palasid sellest erakordsest paigast. Läksime! Mine ei ole natuke minust. Okei, see on meie esimene päev Assooridel. Siin on nii tuuline, et kui Eestis oleks üks tuul, siis oleks tormihoietus. Selle koha nimi on, oota, las ma meenutan, Miradouro da Ribeirinha, kui ma õigesti hääldan. Ja see on lihtsalt üks nagu paljudest väga ilusatest kohtadest Assooridel, nii et palun! Kui on nagu nii ilus koht, et siis ma ei suuda seda ilu vastu võtta, see on nii ilus, et ma ei tea, mida ma pean veel tegema, kus ma pean tegema 1000 pilti, et saada sellest osa. Okei, ja nüüd lähme vaatame, ma ei tea kuhu, aga kuskile järgmisesse üliilusesse kohta, nii et let's go! Appi, kuidas üks koht saab olla nii ilus? See on see koht, kus ma käisime enne või? Ei ole. Vahel tuleb kasus, kui iga samm ei ole ette läbi mõeldud. Näiteks selle restorani otse mere ääres leidsime me täiesti ootamatult lihtsalt ringi sõites. Kas on muidu banaanileht või? Indias ja Sri Lankal ka süüakse banaanilehte sees. Samas, kus ma teiran on banaanid? Appi, ma isegi ei ole, ma teiran. Ma sooridena. Kas sa sooridena on palmid? Kõneb palmid. Ja mul polegi vahel muud vaja. Küsimus suurele ringile. Appi, mida on, mis on viga? Siin on palmid. Tahtsin küsida, mitte palmid, vaid banaanipuud. Kas sooridel on banaanipuud? Kui raske seda küsida, ma lihtsalt nagu ei saa hakkama. Nagu te võisite kuulda, oli mu pea sellest ilust juba täiesti sassis ja õiged sõnu leida, no üpriski keeruline. Vahepeal oli aga saanud päikesest vihm, mis ei olnud muidugi suur üllatus, kuna ilma sooridel on ettearvamatu ja muutub kiiresti ja sellega tuleb lihtsalt arvestada. Küll aga ei tohi lasta vihmal end segada ja nii me võtsime ette tee mere äärde, et seda võimast mäslevad lainete mängu nautida. Oh my god! Saad aru või, see on hortensia, see kasvab siin igal pool. Eestis on vaata see, et sa ostad omale hortensia potti, Soome on põhimõtteliselt nagu närtsinud. Nii lahe näha sellest suurt hortensia puud looduses. Okei, me läheme nüüd tegema sellise asja nagu kanjoneering. Oppi, ma isegi oskas seletada, mis see on. Põhimõtteliselt me läheme sinna kuskile, vahele, hüppama kuskile, ma ei tea, vee sisse. Ma oskas seletada, et te peate seda ise nägema, nii et let's go, paneme omale kiivrid ja varustuse ja kogu asja kalipsa selga ja pähe igale poole. Ja lähme teeme selle ära. Nagu te näete, ma olen päris excited, natukene närvis ka võibolla. Elma on sõiklus ja reisid, et peab tegema asju, mida sa võibolla natukene pelgad ka, aga hiljem on nii tore asja, mida meenutada, nii et let's go! Oh my god, ma olin nii ähmi täis, et ma ei suutunud isegi ühtegi korralikul lauset ritta panna, nii et katse number 2. Ma proovin teile seletada, mis asi on kanjoneering. Ja väike side note, ma arvan, et see oli üks kõige ägedamad asju, mida me selle reisi jooksul tegime. See on põhimõtteliselt siis mööda mäeservade, kanjonite ja jõgede liikumine ja selleks liikumiseks sa kasutad erinevad tehnikaid. Nagu näiteks matkamine, laskumine, hüppamine, libisemine ja kõik muu selline. Mitte mingit eelnevat kogemust sul vaja ei ole, ehk absoluutselt kõik saavad sellega hakkama. Kuigi ma tunnistan, et mina ühest kaljuservest alla hüppata siiski ei julgenud, aga palun õppi minult ja ära mõtle, vaid kohe hüppa, sest muidu sa hakkad kõhklema ja sa jääd ühest väga heast elamusest ilma. Õnneks on need matkaläbiviijad väga professionaalsed, nad tagavad sinu turvalisuse ja nad ei sunnisid tegema mitte midagi, mida sa teha ei soovi. Ehk sa ei taha teha, sa ei pea tegema. Ja kogu varustuse, ehk rakmed, kiivri ja köiesüsteemi saad sa kõik korraldada. Nii äge! See on ikka päris kõrge. Nüüd me oleme sellises pargis.
Ja kello on 4:30, sa pannakse kell 5 kinni, see on väga suur park ja meil öelda, et te peate punkt kell 5 olema läinud siit parkist, nii et me peame kiire pargi vaatluse tegema. Ui! Üks on halve! Halve pardi paeg nagu! Vaata seda puud! Holy moly! Ma arvan, et see puud teab kõike. Ta teab kõike, mida me ei tea ja rohkem kui veel. Wow! Oh my god, kui äge! Ma tea, kui vana selline puu võiks olla. Ma arvan, ta on nagu iidamast, aadamast. Ma ei suuda seda ilu võtta vastu, seda on liiga palju oma jaoks. Appi! Ma olen täiesti hullu, osa ma olen täiesti hulluks! See on uskumatu koht. Nii ilus. Appi, ma olen kuigi nii õnnelik, ma tahaks nutta. See on nagu minu unistus lihtsalt, see on nii ilus. Võrdleme minu kätte seda monsterat. See on üks, ma ei tea, 40 või 30 sellest lehest. Kui suur monster, ebareaalne. Ma ei tea, kuidas ma oma käed nii roheliseks sain. Mingi ilus taim, arvan. Jooksen siit selle maja poole. Kui ilus! Oh my god, nostava kukkunud. Näen, et väravad tehakse ekstra meie jaoks lahtist. Me oleme VIP-külalised Eestist. Proovime saada sisse restorani sööma, kus on üle 11 000 review Googlis. See naine seal vaatab ainult veine. Tema vaade ongi suur veini külgab. Kas ma joon nagu absoluutselt igas klippis, kus me söömeme? Me teeme Harriga love language testi, sellepärast, et me täpselt ei tea, mis kummagi love language on. Siin on üks küsimus. It's more meaningful to me when? Ja kaks võimalust. My partner and I share non-sexual touch in public. Ja teine vastuse variant. My partner offers to run errands for me. Okei, kumma sa valid? Väga meeldib, kui errands et runnitakse. Non-sexual touch ei huvita. Primary love language on siis acts of service. Ma teen ka seda love language testi nüüd ja ma arvan, et kurat kisub väga sarnaseks selle Harriga, et tegelikult mul on kõik väga lähestiku. Esimene 27% on acts of service ja 23% on words of affirmation. Nüüd aga pidime kiirustama, et jõuda enne päikese loojangut kohta, mille külastamisest olime unistanud juba väga kaua. Tere tulemast minu õhtusöögile. Täna meil on menüüs, mõned oksad. See mets näeb välja nagu siin oleks hea pissida. Me oleme nii kõrgel mägedes, et siin on hoopis teissugused puud kui all. Tall on rohkem troopiline palmid ja siin on juba sellised nagu okkaspuud, taavised asjad. Meenutab Slovakkiat täiega minu mõelest. Me läheme sellisesse kohta nagu Boca do Inferno. See on, ma arvan, üks kõige ilusamaid kohti potentsiaalselt, mida ma olen kunagi näinud oma elust. See on seal. Ausa, tulge vaata, kena see on ju nagu kõige. See on See on nii ilus koht! Ma isegi kukkusin peaaegu siia ilusesse kohta praegu. Teie teenistuses. Selline on see tee, kus me just tulime ja nüüd me peaksime saama selle väikese autoga siit üle. Napilt aga tuleb. Wow, see on nii ilus koht. Minu mõnest, kui Eestis on selline ilm nagu täna, ehk siis väga hall ja udune, siis minu mõnest see on nagu kõige õudsam asi üldse. Aga siin Asooridel muidugi hoopis teismoodi ma suhtun sellesse, sest et selline ilm ongi Asooridel tegelikult ülitüüpiline, eriti praegusel ajal, veebruarikuus, kus ongi see kõige nii-öelda heitlikum ilm. Ja siis ongi niimoodi, et sa pead vaatama visita Asooride kodulehelt erinevate piirkondade nagu live webcamme ja nägema, et kus on kõige parem ilm ja siis sa nagu saad minna sinna osasse saare peal, kus on kõige parem ilm. Ja ma ei tea, mis sa arvata, kas ma peaksin siia sisse minema või mitte. Jätke kommentaar selle video alla. Mulle meeldib, et see ei ole nagu mees, et see on kurat. Ja kui sa kurat, siis sa võid minna siia riidid vahetama. Kui sa tinged nagu mina, siis sa lähed siia poole. Need lained tekitavad minus nagu veits ärevus. See on nagu, üldse ei tahaks seal olla. Kuna see on vulkaaniline saar, nagu kõik need Asoori saared, siin on 9 saart kokku,
Siis sellepärast ongi kõik must, see on vulkaaniline kivi. Ma olen näinud liiga palju neid videosid, kus turistid on niimoodi, ole siin, vaikselt teeme pilti ja vaatame, et saame mingi hästi hea kaadri on. Ja siis tuleb äkki ootamatult nagu üks ülisuur laine ja siis nagu, sa oled lihtsalt nagu pühitud ja seda ma kardangi, et ma nagu olen see loll turist, kes nagu mingi saab surma sellepärast, et tahab mingi head nagu, ma ei tea, kaadrit saada. Ja vaadake päike! Kui maja oleks tibu, siis oleks see maja. What? Siin on kuumaveeallikad, siin lõhnab nagu mädamuna ja selle koha nimi on Furnas. Jätke meelde, väga äge! Okei, põhiliselt asja, kui sa lähed välja nagu oma toas ja sa lähed kuskile seiklema Assooridel, on see, et suur pudel vett kaasa, igaks juhuks selja kott, kuhu panna oma vihmamantel, mis peab olema sul ka siin kaasas, sest et sa kunagi ei tea, mis ilma on. Praegu on selline pilvine, natukene päikest, aga suht suvalisel hetkel mingis teises kohas saarel võib olla täielik paduvihm. Nii et sa pead olema alati valmis kõigeks ja mida vihma kindlemad on, su asjad seda parem. Ja Harril on suur seljakoht seljas, mis on täis geari. Siin on tehnika, siin on droon, kaamera. Mis sul veel seal on? Ujumisriided. Ujumisriided, jaa. Ujumisriided on ka kaasas sellepärast, et võib-olla me lähme kuumaveeallikasse, kui me leiame mõne koha. Ja selle mõne koha me ka leidsime. Nende kuumaveeallikate külastamiseks soovitan sul panna endale kindlasti enne ujumisriided selga, et sa peaks oma väärtusliku aega kulutama proovikabiini järjekorras seistes. Aja külastamiseks peab broneerima üks päev varem. Oota, teeme midagi natuke Instagrami jaoks ka. Ma loodan, et saab natukene veini ja natukene head toitu. Ma armastan kartulit, minu mõttes kartul on maailma kõige parem toiduaine. Siin on igas menüüs garlic bread, ehk siis küüsagu leib sees või sai, okei. Tundub, et see on mingi kohalik teema. Mega hea. See, kui täis nad panevad absoluutselt igal pool lepukaalid. See on lihtsalt nagu, see on kunst, see on nagu niimeline. Minu tribe on saabunud. Lehmad on väga minu tribe ja ma ei tea isegi nagu nalja, mulle meeldivad lehmad. Ja leopardid. Tere! Ma natuke nagu kardan teile kõhuvad silidele, sest teeb nagu niimoodi vaata. Miraduro tähendab portugali keeles vaatepunkti. Ehk kui sa näed ringisõites mõne sildi peal sõna Miraduro, siis soovitan sul kindlasti peatuda, sest need vaated on enamasti hingematvalt kaunid. Lähme linna peale magnetid ostma. Siin on kõige nunnumad uksed üldse. Ui, või plaanin koputada. See on ka lahe. Kogematu koputasin. Ja ma kogun magneteid, isegi kui mul pole täna külmkappi, kuhu peale need panna, sest et vaata see sisse integreeritud külmkapp. See ei takista meilt ostmast magnetid. Ma tahan teha sellist magnetseine, kus ma panen kõikid oma reisida magnetid peale, mis ei ole nagu külmkapi peale, aga ongi eraldi magnetsein. See on minu reisisein ja sellepärast ma olen magnetid praegu ostangi kokku. Kas ongi niimoodi, et mida kaunim koht seda õudsamad magnetid või? Okei, ma mõtlesin ümber. Fuck the magnets, ma ostan hoopis need asjad. Väga palju inimesi on siin jälle. See restoran, kuhu ei saa teha reserveeringut ja see on ülipopulaarne, nii et vaatame, kas me saame ligi või mitte. Me peame ootama, me kõnnime natukene ja siis ma loodan, et me ei maga maha oma järjekorra numbrit. Yes, yes, true. Lõpuks ometi me saime oma laua. Jesus, see on tõesti suur. Aftermath. See on kuskus ja see on tehtud purgi ja tomati ja mingite herbsidega ja see on imeline. Ausalt, ma poleks uskunud, et kuskus võib nii hästi maitsida. Mu lemmik on see, kui sa oled reisil, kus sa oled nagu just olnud õhtusöögil, tuled joond ära pudeli veini ja natuke peale ja siis kõnnid niimoodi koju, tähleb, sorry, taarud koju. Ataska oli super, super hea ja ma soovitan teile kindlasti sinna minna. See ootamine oli totaalselt seda kõike väärt. Top 2 toiduelamust meil siin saarel kindlasti, nii et näeme homme! Okei, me oleme minemas vaala vaatusele, kuidas teile meeldib minu fit.
tabletti. Me oleks nagu kõik ühest vanglast pärit. Ja mul on kaks ingveri tabletti sees, nii et ma loodan, mul ei hakka paha. Me teise seas, mis tähendab seda, et siin on kõige rohkem seiklus rohke, ehk siis siin kõigutab niimoodi, aga potentsiaalselt on ka vaatud kõige paremad, nii et ma arvan, see on hea valik. Ma tegelikult on täiega närvis. We are today a full crew of Tagasul on board. Appi, vaata, mis sealt tuleb, mis laine. Wow. Oh my god! Väga äge. Wow. Oh my god! Teid on pusinud! Oh my god! Oh my god! Jälle karjad ära. Ma arvan, et appi ma hakkan, ma ei tea, nutma. Vaalavaatlusel nägime meie Asooride püsielanikest delfiine, need kutsutakse inglise keeles common dolphinideks ja eri külalisena näitasid ennast meile ka false killer whalesid, keda nähti siin vetes viimati aasta aega tagasi. Ehk see oli korraldajate sõnul üks väga oluline sündmus ja sellepärast nad suurest rõõmus seal paadis üles ja alla hüppasidki. Viimane õhtusöögi spot ja lõpuks ometi me saame päikese loojangu. Esimest korda selle reisil, nii et... Kui sa oled nagu meie, kes otsib reisides alati uusi seiklusi, hingematvaid vaateid, head veini ja lopsakat loodust, siis reisassooridele võiks kindlasti sinu paketlisti minna. Meie jäime oma seiklusega ülimalt rahule ja see koht ületas kõiki meie ootusi. Ja kui öeldakse, et kusagil mujal on rohi alati rohelisem, siis nüüd me teame omas kogemusest öelda, et nii rohelist muru nagu Assooridel ei ole me kunagi varem näinud.